Swastiastu. Ida dané sareng sami sané wangiang titiang. Sadurung titiang matur, lugrayang titiang ngaturang rasa angayu bagia matur ring Ida Sang Hyang Widi Wasa. Santukan sangkaning asung kerta wara nugrahan Ida, titiang miwah Ida dané sareng sami prasida mapupul iriki. Gumanti ngamiletin lomba mapidarta basa Bali, sané mapaiketan ring pidabdab Pésta Kesenian Bali warsané mangkin. Dumugi wekasan, pidabdab sakadi asapuniki sayan limbak kawéntenanipun, mawastu prasida ngrajegang budaya Bali. Ida dané sareng sami sané wangiang titiang. Ring galah sané becik kadi mangkin puniki, titiang jagi ngaturang pidarta sané mamurda Ngupapira geni kahuripan, piranti ngrajegang budaya Bali. Bantang bebaosan kadi asapuniki madrebé wirasa. Sang sapasira ugi rumasa ring angga, kamertanin antuk sari sarining boga jagat Bali, patut ngangkenin kawigunan api utawi geni kahuripan, makalarapan mikukuhin seni budaya Bali. Ida dané sareng sami sané wangiang titiang. Jagat Baliné sampun kaloktah pisan rauh ka dura negari. Wénten sané maosang pinaka Pulau Déwata, Pulau Kahyangan, Pulau Seribu Pura, miwah Pulau Seni Budaya. Puniki mapiteges, ngupapira budaya Bali marupa pidabdab adi utama sané nénten pisan dados kalalian. Sakantor seni budaya Baliné kukuh bakuh, kabaos rajeg miwah lestari, majanten kauripan krama Baliné pacang sayan landuh kerta raharja. Antuk punika, ngiring iraga sareng sami sumanggem, masumparing angga, pacang misadia mikukuhin seni budaya Bali. Ida dané sareng sami sané wangiang titiang. Budaya Bali sané kadi asapunapi sané patut anggén ngupapira pariwisata Bali drué? Yéning kamanah antuk titiang, budaya Bali sané mapramana sastra agama Hindu. Agama Hindu makasuluh ikang praba, sané ngicénin sinar suci luih ayu ring budaya Bali, sané ketah kabaos adiluhung. Antuk punika, sapatutnyané krama Baliné kerik tingkih ketok sémprong patut milet ngrajegang seni budaya Bali. Yéning kantos iraga nglaliang seni budaya Bali, majanten pacang mapara kaon, pacang sayan rered budaya Baliné, mawinan taler sayan rered pikolih drué saking widang pariwisata. Ida dané sinamian, salanturipun metu malih pitakén sané mabuat, napi pinaka sepat siku-siku pamatut ngupapira budaya Bali? Punika nénten ja tios wantah katatwaning Tri Hita Karana. Tri Hita Karana inggih punika tigang kapatutan pinaka dasar mikukuhin jagat Bali, makadi tatwa parhyangan, pawongan miwah palemahan. Ring widang parhyangan, krama Baliné setata mikukuhin srada bakti ring Ida Sang Hyang Widi Wasa, majalaran antuk ngupapira genah-genah suci pinaka setanan Ida. Ring widang pawongan, krama Baliné setata nginggilang urip pasuka dukan, sagilik saguluk salulung sabayantaka, mangda prasida ngamolihang kauripan sané santi jagadhita. Raris ring widang palemahan, krama Baliné saking dumun setata bajeg ngupapira buana agungé, sané marupa objek-objek wisata ring sajebag jagat Bali, silih tunggil malarapan antuk ngamargiang buta yadnya. Ida dané sareng sami sané wangiang titiang. Indik asapunapi ngupapira seni budaya Bali sampun saking lawas pisan kapikarsa olih Ida Déwata, Profesor Doktor Ida Bagus Mantra. Punika mawinan rauh mangkin iraga ngwarsi napi sané kabaos PKB utawi Pesta Kesenian Bali. Raris, PKB warsa 2018 puniki ngambil sesanti Teja Darmaning Kahuripan. Teja Darmaning Kahuripan ring ajan Agni Brata mapiteges, sajeroning ngupapira kahuripan nénten pisan dados lali ring kautaman geni punika. Banget pinunas titiang. Pamekas ring para guru wisésa jagat Bali, ritatkala ngamargiang swadarmaning negara. Sapunapi ja antuk? Mangda prasida nulad pamargin Sang Hyang Agni, sané setata madué pikayunan égar ngabar-abar kadi geniné murub. Gumanti prasida kanggéang tetuladan antuk kramané sami. Sapunika taler mantukaning para semeton yowana makasami. Ritatkala ngamargiang brahmacari, patut taler nulad pamargin Sang Hyang Agni, nincapang kaweruhan. Aji kaweruhan punika raris kanggén bekel utawi sanjata, merangin masai makadi punggung, katambetang miwah awidya. Ida dané sareng sami sané wangiang titiang. Rikalaning sareng sami ngupapira jagat Bali sané nginggilang budaya tur mapramana agama Hindu, majanten wénten paiketanipun ring ajahan Panca Maha Bhuta. Inggih punika Pertiwi, Apah, Téja, Bayu, miwah